Bärkiɛ, ku jɔ aa nyïïr ka ke cie wec tɔ bï muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋ Lajik. Rin cän cɔl Aduɛ̈n Deŋ Agany, an ee Deputy Chair of Duk County Youth Association. Kɔc kac kënë yɛn ëtënë, aa incoming leadership de Duk County Youth Association. Raan kënë ye cɔl Chol Philip, yen ke incoming leader de Duk County Youth Association. Raan kac baŋë, ee këdäŋ, ee SG de Duk County Youth Association, ye cɔl Manyaŋ Abuëŋ. Sorry, ee Maduk. Kë yan ë kɔc dït bɛ̈ɛ̈i ku ba kek nyuɔ̈th week. Yïn bɛ̈ny Ŋɔŋ, aa kek kɔc bï lui kenë yïn kakë. I hope ba ke tïŋ yen ayan ke bɛ̈ɛ̈i baai nɔm, ba kek bɛ̈n tïŋ. Bɛ̈ny Noble Lek aliu yen acan bɛ̈n ka ye acting chairperson. Kɔc juëc abï gäi ku lueel yeŋö ye Aduëi Col ke jam, bäny Bor County ɣɔn tueŋ bïn ë dot kuɛɛŋ an, cï bɛ lɔ ka ye deputy chair ku la jam. Kuan cï bɛ bɛ̈n, I think athiɛɛidun wek kɔc ke Bor County yen abuɔ̈dɛ. Në biäk kënë, incoming leadership, aa ke kɔc kac ëtën, ake cït ke bï ke inaugurate wään ka nɔŋ incident thiin cï rɔt bɛ bɛ̈n looi, go IEC go wei yen 3 months, aa ke ka bï thok thuk ë date 31st ke ben yen akac ɛn wenïïm. Na ye wään cï kën Bor County ca dir ke tam ye kën thok guɔ le la thiɛɛi, so we cak lec we pan Bor. Në ka bï lɔ jam diëc, appreciation abï lɔ në outgoing leadership de Bor County. Wa yen ë Maidon Pancol. Ku Ateny ku raan cɔl Matuɔɔr Alɛɛc arëët wään, aa wo yeke dɔc toc kenë yen, na nɔŋ kë looi ka ye wo ka toc kek ku lok yök. Na nɔŋ kë cï Bor County yök, abï ku tek ku yïn ë Col. Ŋɔ̈ŋ ka wään tɔ̈ wo ke wo ye kɔc ke Duk. Na nɔŋ kë thiin cuk lɔ yök, ë ka bɔ̈ ku tek ku kenë tui ku jɔ ya Bor County. Na nɔŋ kë thiin ca lɔ käp piny ke Bor ka du bɛ̈ny Bor County du lɔ nyɔŋ piny. Na nɔŋ kë thiin ca ya yök ke të kenë keek, agut cïn bɛ̈ny Ŋɔ̈ŋ ku nɔŋ kë ca ya yök Duk ka bäny keek kï kakë. Na nɔŋ kë ca yök ke të kenë keek, aca thɔn bäny ë tui wään, aca ŋot ke lɛ̈ɛ̈r thoŋ ë. So, yïn ë raan wään kac kenë Ŋɔ̈ŋ, I don't know, ca bɛ̈n ku aliɛɛu ë, ë thon ë ka ka ba lɛ̈k yïn. Wään cïn yï wït acie nɔn dï kï cï bäny lëu wei. Ë leadership ë naŋ të thiin yen yï lɔ wöör ku game anɔŋ a winner and a loser. So, bɛ̈ny Ŋɔ̈ŋ akɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c kenë yen. Ka piɛth wään kɔɔr ba ke luɔ̈i paan Bor. Akɔɔr ba lɔ nɔŋ ë ku lueel yïn bɛ̈ny Ŋɔ̈ŋ wään ka ba ɛn kɔ̈ɔ̈c. Kënë ku kënë aka ba looi. Abï bɛ̈ny Ŋɔ̈ŋ abï lɔ ku le looi, ku kë wo ca niɔp kɔ̈ɔ̈c ë bäny. Ee kë wën yen ë lɔ kɔc cök ku le lueel kënë ku kënë, but akɔɔr ba kɔ̈ɔ̈c wën ë bɛ̈ny. Ku wek kɔc wään cï Ŋɔ̈ŋ cuɛt, ai wok bäny ca niɔp, ku ai wok bäny ca ret. Acï piɛth buk ya lɔ jam në wël pei ka tëk thok. Ku nɔŋ kë ca tïŋ ke wec Ŋɔ̈ŋ kï ba straight away nɔŋ Ŋɔ̈ŋ, abï Ŋɔ̈ŋ abï bɛ̈n waar kë looi. Ku na nɔŋ kë piɛth ca cï ke looi, ke luɔi appreciate. So, ɣɛn ca lɔ man jäl ɛn bäny yic an bï lui kenë yïn. Ku na ye kë wën kuc, kï bä nɔŋ ɛn abä nyuɔ̈th yïn. And my last remarks, ɛn an cï piɔ̈u miɛt wään an ë Col ka jam yeŋö ye nyïïr liu leadership yic. Ku Bor County aca nyïïr tïŋ, ku nyïïr cak ke kuany anyiɛɛi kek ëbën, aa nyïïr ril. So leadership kënë aya tïŋ ke ril wek kɔc ke Bor County, kääckë kenë nyïïrkuɔn, ku 35% yak ca ril. Shukran. Yen ke speech.